ニュースマグビです。美しすぎる騎手として知られるミカエル・ミシェルさんが週刊ポストの取材にコメントを寄せてくれました。Merci de me suivre et merci pour votre support. Et j'espère vous voir un jour sur les hippodromes du Japon. Thank you. Thank you. 2月4日には高知競馬場で開かれたレディースビクトリーラウンドで見事1位に輝いたミシェルさん。今年もフィーバーを巻き起こしそうです。ニュースマグビ